Айы студияның аралысшылары пүл көрік жілерге аймақ басқа сілігтел бүктір тұлдырғанар. Перпалылар пісчістің пасты постың қолған жа чүршелер. Эдипу ойында чыларызна неме үкрін малғанарын көзіткінер. Күн палылары, тұрна жақтары салғы, хакас көкілі жіктері базы пасқада пірсі-пірсінің ачыстығы телбіктеріне сілікі базықтығын ісқы пелік олы қызы жақтар толтыр тұрғанар. 1995 жылда ағбында хакас олғынырның ең пастағы телбік студиязы түстілгінді. Басты 10 жылы қызы жақ шөржен болтыр. Сағамғы тұсты айы студия 6-10 палы чүрше. Мінжі телбікшіні піргізе үгірдіргі сейтіканыңар хозы хореограф алғынар. Мұның алнында 5 жыл Анастасия Быдышева тоғынған. Ол палыларынан көп на телбіктір тұрғысқан. Пүл келген Радж Мандаржапов едюк на оңдайлар керчі классика хоза джаз чолын телет паршалар. Мында паста пүнінді хакас чоның телбіктерін тұрғысқан позалар, сағам аймақ чонарның телбіктерін едюк хынып толдыршалар. Пазы амғы тұсқа келістіра телбіктер парох. Хайди көршебіз айы студия прайсарының алғым телепчі. Мен үнгренчім хакас пансаны гимназияды, он бір классы. Фаина Ивановна, мен алғыс шытыршам. Ойын соның Азарика культура министерствасының алғысты спичи читерілген. Андағы ұқпычықты Ана Казыгашева пергенер. Олар пүл студияны тосчалар. Азарика қының жүрерге, ол прямо с удовольствием жүрші. Прави, жүргенер олар біз странаны объехали олары. Айы студияның ұстық жызы ХКС Республиканың культурызының саблық тоғын жызы Фаина Кештеева чит телбікчінерге паза оларның ажы пабаларын алғызын читірген. Сілікі базықтығырғы паза марығларға чөрірге палаларның ажы пабалары өнінді полысшалар оларның полызей сұлтанда айыстың телбікчінерін пасқы хазналарды да пілчелер. Бұл студия чонар арызындағы аймақ марығларының чингсчізі полча.